Permesso? Permesso? Sì, permesso, abito qua. Abito qua, permesso. Dicevo, anda qua, fammi toccare. Dove è? Cambia! Cambia! Avevo capito. fermiamo, piano! Piano che ci fermiamo! L'altro giorno ho fatto 120 chilometri incolume, Domani go fato do guadi, stupendi. Vai, vai, Anna! Dopo, sì, su. Era stata un po' più lunga. Piano! Vai, vai. Ma va, Dani, sta No, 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 xe belo sopra, ma che dietro. Vedete qua proprio. Infatti, adesso qua. Occhio, occhio qua, occhio, occhio! Occhio, occhio! Occhio, occhio, mettiamo il ginocchio! Vuoto! Mejo no, eh. Mejo evitare. No, no te frega. Qua sì, la faria, ma adeso seguito masa tardi. Sento la Cosa xe sto?